Groeg. Gwlad Groeg. Lle fuon nhw? Yng Ngwlad Groeg. Lle fuon nhw? Yng Ngwlad Groeg. Groeg. Iaith Gwlad Groeg. Ydy hi'n medru Groeg? Ydy. Ydy hi'n medru iaith Gwlad Groeg? Ydy.